Ibu, selamat siang. Perkenalkan, saya perwakilan IPA, mahasiswa dari BMKT yang terdiri di sini dari jam 2 sampai jam 5 sore nanti ya Bu. Untuk kemudian yang juara, boleh di sini saya akan melakukan tindakan batuk efektif untuk mengeluarkan sekrek ibu. Ibu usahakan buatan efektif. Saya bantu ya Bu ya. Waktunya kurang lebih cuma 20 menit Bu. Apakah Ibu bersedia? Ya, saya siapkan ya. Saya tadi. Ibu boleh saya bantu posisi Ibu duduk ya Bu? Pasang paket dulu ya Bu. Saya pasang dulu biar bisa dibuka maskernya Bu ya buat minum dulu. Coba tarik nafas, hembuskan juga mulut. Lagi, nanti sudah keluarkan, nanti Ibu tinggal batuk ya, pada waktunya gitu Bu. Biar sekretnya keluar. Coba aja. Tarik nafas, hembuskan, batuk. Nah, ya, tindakannya sudah selesai. Ya, Ibu bisa kembali duduk lagi. Bagaimana perasaan Ibu? Sudah sekretnya keluar? Alhamdulillah Bu ya. Mari kita berdoa untuk kesehatan Ibu. Selain berdoa, Ibu maafkan Ibu. Alhamdulillah ya Bu ya. Makasih atas kerjasamanya Ibu. Kalau Ibu ada perlu bantuan atau apa, Ibu bisa kita tawarin juga Ibu, atau Ibu langsung ke ruangan dirawat ya Bu ya. Ya, nanti saya akan kesini lagi. Nanti saya akan kesini lagi jadi jam 4 ya Bu. Entah saya atau teman saya Bu, untuk melihat kondisi Ibu lagi. Ya, saya pamit ya Bu. Assalamualaikum.